An dhéirchéim ag námaíochta. Dúnú an cólach déantúsaíochta áitiúil rivan nolig. Tháinig an droch scéal I níor dua na haibrithe fad. Ní nach dhéana bhí imníon dain orthu. Bhí Seán, Liam agus Paul a gobirán le breis agus 10 bliana. Ní rá is acu ceir de bhí rúmpú. Nuair a chua Seán a bhaile an tróna sin, duine sé an droch scéal dá bhean chéile. Is dóilm gur bainú get ufas a cheiste. Bhí brón agus imní mhór ortha. Ní rá is acu ó hala an dain ceir de dhéana díos. Cha Seán dhá bhí a cuairtú paist. Níl is ag dia ná duine ce bhéid feirimiirta sé líonn sé amach. Níor éire leis éon fosta áil. Bhí siad an umar na hamléise. Níor a pín rua acu ag a buinte sin. Bhí siad a bra go thumláin íochaochtaí leasa hóisialaí. Bhí a chuir cheann a ghail go heifig an foist chuile ine agus an áit lán go doras a gúnaí. Bhí sé go mór in ísle brí. Íche a bháin, chunig siad an nuacht gur a tuairim is cheirichéad 50,000 duine dí ostia. Chuir sé seo áíontas go deorthú. Bhí fearg ar cheann agus chuir sean milliún an rialtas. Tháinig siad an tuairim nar a $1 acu ach an bád bán a thuirtearú héin. Thocra siad a ghail Imirce go America. Mí ina dhé sin thug siad Airfort na Sionlinne. Bhí an chuarthú a fágáil agus ban cheann a gáil go faoich. Bhí is acu go nairóidís wathú a muintir.